Robertina Paulina Coffie a kaba di kumpli ochenta aña di edat. Anke ku el a nase na Rincon, Boneiru, un parti grandi di su bida el a pasa na Kòrsou. Den e programa Herensia awe nos ta bai bèk pasado pa repasá bida di Pou, manera nan ta yam'é. Televidente nos a conversa awe cu señora Paulina Coffie, nan tene Pau, Pau a caba di haci ochenta aña di edad, loke no ta wega ke Pau tin hopi coe papia. Pau ta un hende ku a nase den e bario di Rincon, no? Den ki parti di Rincon Pau a nase? A nase den Rincon, parte pabou. Einan a keda kaminda komo ta e kaminda grandi pa bai subi subi, nan ta bisa subi por Rincon, pa bo bai por Rincon, den pabou. Anto. E lugainan despues ku m'a krese m'a haña tinu m'a tende nan ta yama e lugai Seri Diabel. Ami ta kere ku ta tin diabel einan, ma lugá no, ta hende ta tin ta biba awor. Nan a bisa ta un pastor a duna e lugai nomber Seri Diabel. Despues esei bon. Kuantu ruman Paul nan ta ta? No, wel, mi ruman ta Dencho, anto mi ke men di parti mi tata. A tin tres mas, tres mas. Dos di nan ya a fayesé, anto unu ta den na sosiego aki. E tin un yu hòmber aki den huntu ku nos aki, ku ta mi sobrino. Esei ta Juan Gulo. Pau ta famia di Gulonan tambe anto? Wèl si, di parti tata, di parti tata ta famia Gulo. Kiko Pau por konta di Pau su mama, tata, ki trabou nan tabata hasi? Wèl si. Si pasobra despues mi mama El a bai Kòrsou, pasobra e tata e ta el a bira malu, el a bai Kòrsou. Ami a keda, mi a bai kuminsá skol akinan na Rincon. Mi a konosé, mi a bai skol di yùfrou Emma, ya kende nan tur ta defuntu, yùfrou Wana. Ta tin e sùr tambe, dos sùr ku mi a konosé, ta sùr Amika, sùr Nesefera. Mi a konosé yùfrou Christina. Juffrouw awor ke ta Arneman Beaumont, ta na Aruba. Anto di vierde klas ora mi a bai Kòrsou, mi ta tin dies aña. Kon tabata e tempu ei na skol? E tempu ei, bon, na ta mi ta tin dies aña, ta na aña 37. Anto mi mama ta na Kòrsou i nan pasó despues ku e ta malu, anto el a bai traha den hospital Sint Elisabeth. Anto el a laga buska mi, m'a bai, anto m'a bai serka un famia di dje, un prima di mi mama, no. Anto einan m'a bai skol na Santa Famia. Skol di Santa Famia m'a bai. M'a keda tur e tempunan ei aya na Kòrsou, bai skol, anto despues di esei m'a kaba skol na. Kon nos ta yama e lugar? Martínez José, ma no Martínez José, e otro school ta tin, einan nos ta yama den Paris. Pabou di Tempi West End, wel ta tin un pida lugar einan ta ta yama. Enton einan m'a bolbe topa ku juffrouw Emma atrobe, no? Enton despues di einan si, e ora den zesde klas nei, e ora m'a termina, mi no a konsabé school. Juffrouw Emma ki ta un juffrouw ku ta hopi konosí, no? Ku ta hopi konosí na Boneiru, ke manera traha na Kòrsou tambe. Awel si el a traha na Kòrsou tambe el a traha na skol na Kòrsou. Ki tipo di jufrou e ta ta? Ki tipo di hende ta ta komo jufrou? Ki tipo di hende? Wèl, nos ta ta duna lès, despues e ta ta kabes di skol aya na e skol ku mi ta bisa den Paris, mi ta kòrda nòmber di e skol mas. Pero ya, nos a pasa masha bon, ami ku hopi otro muchanan nos a bai skol. Ma mi tabata biba huntu serka e famia ku a kria mi den Bonairestraat. Bonaire-straat ta keda ariba. Banda di su ta subi subi di Bra Fidel, tur e Fidel lo gana i bai. Poko mas dilanti di e hospital sanatorium, ta pa ei banda nan a lanta. Awel, asina m'a keda despues di esei, enton mi diesinku pa diesseis aña. Ora mi a bai traha den hospital Sint Elizabeth, kaminda mi mama ta ta. Ki trabou mama di Pau hasi na hospital? E trabou, nos a traha washuis, gewoon abri paña na playa, dobla paña, no? Pasobra ei den mes ta tin wasserij ku tur e kosnan, anto nos tabata hasi. Ma despues di esei, Nan a nan a kambia mi ma bai traha na afdelingnan, vrouwenafdeling, despues nan a manda mi ariba, anto ultimo den kapel, mi a traha den kapel hunto ku e sùr, ta tin e sùr Urbana, nos a traha masha bon, despues sùr Urbana tambe a bira malu, el a bai Hulanda tur, wèl mi a keda den hospital na aña 49, anto rei. Ami ku mi mama nos a sali, nos a bin biba. Kon tabata e mama di Pou? Ku mi mama? Kiko? Kon su nomber ta? Mi mama su nomber tabata Petra, e ta yama Petra Koffie. Petra Koffie. Wèl, nos a keda biba den Tras di misa di Santa Ana, Hanchi Bientu nan tabata yama e lugá ei. Ma dikon nan ta yama e Hanchi Bientu? Ta bientu ta supla ei den? Ami sa pasobra e tabata net enfrente ora bo baha brug sigui bai. Nan ta yama e Hanchi Bientu. Ami sa ku ta bientu ta tin hopi den dje of ta kon. Nan tabata yama e Hanchi Bientu. Sa biba hopi nan ta pega ku Santa Ana. Wèl asina na aña 61 anto ora nos a bai biba Ferdinandstraat ku ta mas ariba. Ku tabata banda di e skol ku ta tin ei. Wèl, tur e tempunan ei mi ta na Kòrsou. Mi ta bin regular sí, Boneiru, kada dos aña. Bini, keda un par di siman, bolbe bai. Anto pa mi bisa bon kla ku ami ta Komo boneriano, pero mi ta konosé Boneiru mes muchu bon, pasobra despues ku mi a bai, mi a bai mi ke men fecha aki, dies aña ku nei, anto awor ku mi a bini bek, awor mi tin sinku pa seis aña ku mi ta na Boneiru awor. Anto aña pasá, fakansi aki na kai mi mina, nos a pas'é kina, nos a bai tur e kamindanan, anto awor mi por bisa mi a konosé Slagbaai, pasobra nos a bai, mi konosé Washington, Tur e otro lugánan, anto awor si mi konosé nan pasobra mi bai, anto mi ta puntra ta unda ta unda nan ta bisa mi ku mi konosé nan. Wèl, asina na Kòrsou mi a pasa tur mi bañanan promé, masha bon, dushi. Si. E tata di Pou, kon tabata e tata di Pou? E tata di mi, Ramon Gulu. Awor despues ku mi a bai un par di aña despues, el a fayesé. Te nan tabata te ta Ramon Barnabas Gulu ku nan ta bisa e tin un kaye ku su nomber of no? E ta aki na Boneiru kaminda el a biba ya e kas ya ta kayendo kaba. No, na ki parti di Rincon el a biba? Ki klase parti di Rincon? Ai den Rincon ma la kon nan ta yama e pida luga ei bo por bisa mas a seis si e kaminda e bai Karpata. Parti ta keda para parti banda di kaminda. Einan tin e kaminda seis ku nan ta bai Lantoy Skarpata. Wèl einan e tatan ta biba. Oh, porque mi Paul ta tin masha kontakto si kuné. Wèl, pa di tempunan sigur mucha mi ta bai serka nan ku kos ei, ma despues ya ora despues ku mi a bai Kòrsou bini anto ora mi sa bini mi ta bai serka dje si bai kumind'é. Ya e ta hende grandi kaba ku kos ei despues. E otro ruman, tambe ku ta biba na Kòrsou, a bini Boneiru pa el a bin pa mira p'e ku kon e despues tata a bira malu. Despues el a muri. Ki trabou e tabata hasi, e Ramon Gulo? E trabounan ku e tabata hasi tabata bon, e trabou e sa traha kunuku. Te kon ei, pasobra e ta traha e trabou di karpinté tambe, mètslá, mètslá mas tantu, pero no profeshonal si, pero mi e tabata traha na si, e trabou nei. O pouta kòfi ke men pouta tabata yucha for di Ramon Gulu? Kòfi. E ta Gulu? E ta Gulu, e ta Gulu, ami di parti di mi mama, pues so mi mama ta kasá kuné, anto e famia Kòfinan, ya, tur e grandinan a fayesé, nan ta ei mas ku kosnan. Ki religion Ramon Gulu ta ta? E famia Gulu nan na Kòrsou tin hopi di nan, si, famianan di parti di e famia Gulu tambe, tur e grandinan ei tur a fayesé kaba, nan ta ei. Wak Ramon, ki religion Ramon ta ta? Katoliko of e tu? No, no, protestant. Protestante ta ta. Oh, e ta un de poko hende ku a komprende, pasobra mi a tende di dje. Ku ta protestante Rincon, no? Sí, protestante ta ta. Ramon Gulu ta protestant, sí. Anto e e otro famianan di dje tambe ta ta protestant. Mi sa ku Paul sa ku den bario Rincon tin un kaya ku tin e nòmber di di Ramon Gulu. No, ku mi sa no. Nunka nunka Paul ntende di esei? No, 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 nunka mi ntende di esei, mi ntende. Mi tòg e tabata un hòmber importante, pasobra e tabatin un kaya un kaya den su nòmber, no? Ya, ku mi sa mi no a tende, no a mira, mi ta kere, mi sa. Mi kaya. E tempu ku Paul tabata na den Rincon, Rincon tabata kompletamente otro e tempu ei. Kon nan tabata biba ku otro? Wèl, sigur ku si ta kompletamente otro pasobra ya ta m'a biba den Rincon parti pabou einan. Skol mi tabata bai, despues skol bai kas, kosnan. Tempunan ku ta Ya, tempi kunuku ora nos sali skol merdia, ta skol henter dia, meinta merdia bai kas bai kome bolbe ku sonor te tres or. Wèl asina ta mi ke men e ora ei pa bisa di Rincon mi sa muchu pa mi por bisa no, pero komo mucha ainda mi ta kòrda si lo mi tanta otro mi sa gusta si ora ke ta bai pos. Nos ta bai por Rincon. Mi ta gusta pa mi su sinta riba e lomba di buriku. Anto e ta bai saka awa, e ta karga awa, hiba kunuku, baha e lati awanan, bolbe pasa e pos atrobe, yena pero ora ku e buriku ta karga asi ku awa mi por sinta riba dje. So e tin e peso kaba ya. Di su lado e awanan, pero mi sa gusta pa mi subi sinta riba e lomi buriku. Wel, asina ta ku t'esei, komo mucha mi ta gusta. Pero parti otronan di Rincon, mi ta bai e ke yama e lugar ei di Landhuis Karpata tambe, no? Mi ta mi ta di un tanta ku tabata traha einan, anto semper manera djabièrnè kon ei, esei tabata kòrta sente bibu kon asina ei, anto djabièrnè ta bai hasi kuenta, no, tuma su provishonnan, kosnan ei, anto mi sa bai kuné. Pero di otro kos pa bisa Mi no ta bai. Kon kiko ke men hasi kuenta po? Wel, ami ta bisa hasi kuenta pasobra mi ke men loke nan ku nan tin ku pag'é, anto e ta bai e ta kobra nan na e provishon. So bo ta haña e sèn den bo man, anto bo ta haña hariña, kòfi, suku, zeta, batata, kosnan asina ei. Anto semper e ta bisa e tin ku bai pa bai hasi kuenta, anto di ora mi ta bai. Bai ku nan. Ma mi ta men, ya, komo mucha ta mi men por karga kos su kos nan, pero mi ta bai pa mi a mira e lugarnan numa konosi nan. Anto mi ta tene bisa kuenta i hasi kuenta awor ta p'esei mi ta bisa e palabra. E hasi mete kuenta ke men e trahadónan ei tabata haña sènde na man. Awor nan ta ta haña sènde, nan ta ta haña na provishon. Kon por ta haña kos? E kos ta bon? Paso, bon, mi ta bisa pa un parti bo ta haña provishon, pero bo ke haña esei den bo man ta ora bo mes a mira kiko bo ta kumpra. I na unda bo ta kumpr'é? Bo ta kumpra e ora ei loke bo ke, kaminda ku bo ke. Pero e kos ei teinan, anto loke bo traha, e loke ku nan ta paga bo, anto bo ta tum'é einan na provishon. Antes einan lo ta bisa hasi kuenta. Paul tabatin un bida komo mucha difísil ke men ta tin hopi pobresa òf e famia por a por a sobreviví bon? Wèl, sigur si ta tin tempu, sigur ku si, ku ya, kosnan ta skars, ta di komprondé, pasobra despues ku e mama a bai, so mi mama tabata traha sigur. E trabounan ta duru den solo, ku e wata pana, ku kosnan i traha sombré. Manera e mes a konta mi, bisa mi, traha sombré pa bin playa, bin bende, no? Anto ku e sèn ora ku e bende ta pasa kumpra kos, kumpra kuminda, bai Rincon pa nos tin kuminda na kas, sigur. Pero ami mes pa bisa ku kos na e tempu ya ku mi a lanta ya, mi ta menta e trabounan tambe tabata duru, sigur ku si, pasobra e. Tikmente wata pana den solo ku kosnan, awel despues di tempu e ta e ta hasi bo malu, no? Awel ta esei ku el a bin bira malu ku despues ku e ora ei E por a sigui traha e trabou, el a bai Kòrsou, ora el a bai Kòrsou, hospital ayanan el a bira bon, anto ora el a keda den hospital traha seka seurnan ayaden. O e pikiment di watapana, ki ora di dia ta sosodé mas tantu Pau ta kòrda? Awel, ami no tin muchu tinu wèl bon pasobra nan ta kose mas tantu ku nan ku e cosa ku nan piki, ke e peso ta mas, e ora nan ta haña un tiki sèn mas no, pero ami no sa e preis. No? O ki ora nan ta pikié? Mainta, merdia? Meinta, meinta. Ki ora meinta trempan, bin kas, bin bebe kofi, despues bolbe bai atrobe, ah, den mondi pa pa cosa, pa piki watapana. Ah, ke meinta mi mi grandinan, mi mama konta mi esei. Wel, asina ta, sigur ku si ke bida ta duru, no? Pau nan tabata katoliko, Pau mes? Ami sigur ku si, katoliko. Ma batisá i na misa i rincon, ma risibí, ma konfirmá. Anto despues mi a bai Kòrsou, mi sigui bai mi misa aya na Kòrsou. Mi tabata bai mi skol einan. Anto despues ku m'a kaba e skol ei mi ta bisa manera m'a bai esun ku mi ta bisa si juffrouw Emma einan. Awor mucha di skol nos tabata ami hopi nos hopi huntu mi tabata konosé na e skol ei algun mucha sa sera konosir amiga ku otro masha dushi. Anto m'a konosé. Ei den e kaminda, e kaminda pa bo bai Rif no, ke men tabatin no dos, dos brug. Ta un kos ku mi ta lubida nunka no. Awor komo mucha ora bo ta haña bo hopi mucha huntu, anto semper tin di nan ta trèk bo. Ora nos sali skol, ban zoya riba e brug. Eso e brugnan tabata na hak, no? Nan tabata krusa e kaminda pa bo bai Rif. E mes tempu e Rif tabata apartá, e men ta. Eso tabatin un laman chikitu einan, anto tabatin e brugnan ku ta krusa pa bo a pasa bai riba Rif. Anto e dos brugnan ei, nan tabata, kada un tabatin un nòmber. Un tabata yama Pasa kontra mi. Esun tabata yama Kòrta Orea. Nos ta sali skol. Awor semper tin di nan, mi mucha amiganan, un ta trèk otro. Nan ta bisa, Ban pa nos bai zoya, pasobra e brùg ta zoya, ta na hak, no? Anto ami tambe huntu ku nan nos ta bai. Awor ba ta tin un hòmber riba otro hòmber ku ta piska, so nan boto tambe ta hibou nan. Mi ta mira e hòmber. Su reda, no? Ta drecha su reda na e bou. E tin mi ta mir'é ku kuchú, ku machete, ku diferente kos. Anto esunnan muchanan ku e brug yama Korte Orea. Anto awo ami awor, ora mi a mira e shon ke ora mi a kere pa Korte Orea, anto ora e mi di ku nan, no, no, mi n'ta bai, pasobra ke awor bai a kòrta mi orea. E machete ku kuchú den. Sí, ma mi ta mira machete ku kuchú, mi ta kere ta mi orea, mi ta pei kòrta. Ora muchanan pasó, ora nos bai e brug ta zoya, anto nos ta bai pa nos zoya riba e brug. Anto e sa grita así, Bo tene kuidou ku kon ei. Awor naturalmente awor ami a haña miedu pasobra nan a bisa e brug kòrta orea, awor mi a kere ku e hòmber sinta ei bou den su bote ei ta kòrta orea. Anto despues sí, mi kier a bai pasobra mi di no, mi ta bai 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 zoya riba e brug. Anto pa Yahweh korta mi orea afó. Ma lugá despues, segun ku mi a bira grandi, nan a splika mi ku no ta asina manera ami ta pensa ei. Pobre ta pasa, sí. Ma kos, e wèl, e kos ei ta masha dushi, no so komo mucha. Un ta trèk otro, sí. So e brùgnan ta zoya, ta dos karni heru, no, ta tin nan. Anto e brùg ta zoya bai bini. Anto nos ta sali skol, un ta yega na otro, ban pa nos bai zoya riba e brùg. Awèl, pasobra tur e lugá ei tabata un laman. Fe djainan e lamai ta sigui te Sakito. Do, anto tempu di aku nos ta traha den hospital, e laman a mi bai traha den kapèl, señora manda mi den kapèl. Ki sort di E laman trabou? ta piga. Ki sort di trabou den kapèl? Den kapèl e limpiesa no, stof, limpia bentana, bankinan, kosnan pa nan ta limpi, bari, mòp. Tene limpi. E sort di trabou nan ta hasi. Anto yuda ta tin un señora Clarita ta dorna ora ku tin kualke fiesta den kapèl. Anto tambe mi ta yud'é pa ku e kosnan pa dorna. Anto tambe ta sòru pa e kosnan ei tur ta limpi, òrdu pa na òrdu pa ora ku e mester pe hasi su trabou. E trabounan ei mi tabata hasi. Wèl m'a traha un dies diesocho aña pa diesnuebe aña. Anto despues sí m'a sali mi ku mi mama nos a bai biba den e den Hanchi Bientu. Konsiensia steek e Hanchi yama. Anto nan a dun'é e nòmber Hanchi Bientu. Kon bo ta hari tantu e nòmber? Wèl sí, anto m'a biba dushi nan tantu aña sí. No tin mas boneriano ku ta biba den den otro bandanan i ku Paul a lanta konosé den otro banda? Den otro banda ta tin masha hopi bo. Ta tin famia Molinanan tambe. Famia Molinanan a biba hopi den otro banda, ma e Molinanan ei hopi tur a kaba sa tin Yacho Molina, ruman di Cornes Molina, Johans Molina, no. Nan tin sobrinanan bai na Rincon ainda. E famianan ei tambe ta nan ta biba den otro banda. Ma tur e grandinan ya a muri kaba si. Mi tende ku den e tempu ei Kòrsou otro banda ta otro. E kasnan ta tin pos di wc i nan mester bai tira kos na na laman. Paul nan ta den e tempu ei ainda? E tempu ei mi ta ta ainda. Kon e kos ei tabata bai? Ya. Bon, e hendenan ku ta traha e trabou ei, nan ta traha den e barionan ei, ku ta, nan ta pasa kas pa kas, hendenan ku no ta tin ya, nan ta bai hasi e trabou ei, pero ta na e lugá ku nan ta bai hasié ta ta yama bati paña, no? Ta djis traha e sanatorio ei. Pero awor aki sí, Gobiernonan a pone pa tur cas. Con chikito ke ta, e mester tin ya su baño pa cosnan asina aki no sosode. Ta tin un hende cu tabata yama Polin tabata haci trabao ey. Naturalmente tin ora ta hacié. E bounan tin hendenan cu ta traha, e piscadónan cu cosnan ey. Anto e cosnan ta mucho bunita, pasobra tin yega ora ta yega bay haci trabou, shusha tur hendenan cu ta e bou sintá den nan boto. Anto parti Punda ta tin un homber cu nan ta ta yama Jan Wowo ta haci trabou. E ta haci anochi cu lanterna, nan sa bisa ta cu su lanterna ta haci trabou. Ewel mi a conoce tur e cosnan ey. Wel, sigur cu si. Pa pa e tempunan cu mi a biba na Corsou, mi a mira diferente cos, sigur. Hende homber of hende muhe tabata haci cos aki mas tantu? E trabou ey? Awel ta di hende muhe, ni hende trabou, hende homber tambe tabata haci. So Jan Wowo ta parti punda na es haci trabou ey. Parti den otro banda ta tin ku e shon ku nan ta tama polin tabata hasi trabou nei. No ta kon nan ta hasi e pou? Ta un garoshi nan ta tin of ta kon nan ta transporta e. Ay gewoon e bleki riba kabes mi. Ta karga e bleki riba kabes ay. Ta un be pa dia nan ta pasa na un kas? Di ora den dia no, ta mas tantu manera laga bisa den dia Esun parti punda tin ora ta bai anochi manera ya ora ku e ta kuminsá pa setor te nai bai ma e otro hendenan tin ora ta den dia nan ta hasi trabou ei si. E hendenan ku ta hasi trabou ei nan tin un sierto nòmber e trabou ei tin un nòmber òf nò? No mi sa ke tin nòmber si mi sa ke tin nòmber nan lo ta tin un nòmber p'e si pero mi no sa. No sa, nan ta hasi trabou ei si. E tipo di kon nan ta wòrdu pagá? Por un tende nunka kuantu ta paga hende pa nan bin na bo kas bin kue shushi? Si mi ntende nan ta na e pago lo no ta masha kos si tampoko pasobra ya i e ta un trabou duru sigur tambe. Desagradabel no? Hopi desagradabel. Sigur ku si. Oh, oh, si. Naturalmente ta desagradabel, si. I nan ta nan ta tenta hendenan ku ta hasi kos aki, Paul? Nan ta hendenan tin ora nan ta tin, bon, nan tin, nan ta trahe ta hasi e trabou ei pa nan haña pa nan haña sèn. Ma mi sa ku e pago sa ta tampoko. Belentá masha kos. Pero ta ta algo. Ma tin di hendenan moen ku ta ta hasi trabou i nan ta ta dal nan beter tambe. Ya, keme p'e kurpa ta bon tambe, so ta poko desagradable, no? Koba kibra holo un tiki? Klaro ku si, no. Wèl, si, pa wanta e drechi stoma, pa e stoma sufri muchu daño. Nos ta kombersando awe den nos programa Herencia ku señora Paulina Coffie, Pau. Nos a hasi entrevista na Kai Mimina, e ta un di e bishitantenan fiel di Kai Mimina. Djis nos ta bek. Nos invitado den e programa awe ta Paulina Coffie, Pou, el a caba haci ochenta aña di edad. Pou, e mi ta bin bek riba e trabou na hospital, no? Con e seurnan tabata trata e trahadornan mes di hospital? Kon nan tabata trata nan? Nan tabata trata nan bon, sí. Nan tabata trata nan bon. Nos den e kaminda a kuminsá, nos ta bisa washuis. Einan ta tin hopi mucha huntu, kada un ta hasi nan trabou, ma mi ta men tur tabata meskos. E sùrnan ta ku tabata atendé tra de kosa pa nos tabata traha zòrg mashá mashá bon pa nos. Pasobra tabatin tur kada un tabatin nan apartamento pa nan lusher, pa nan drumi, lanta, kos ei. Pero nos tin ku bai misa tur dia si, kapèl, den misa kapèl. Tabatin e pader tabata Hulsman, nan tabata den e kapèl. Nos ta bai misa, anto nos ta hasi nos trabou di djaluna te djabièrnè. Ta do tabatin dos hende hòmber, no, ku tabata traha na waserei. Anto e nombernan ta bai ku e garoshi pasa na tur e afdelinan pa piki pañanan ku nan kambia i e pashèntnan, mi ke ben paña e kama ku pashèntnan, anto nan ta laba. Anto a nos trahador ora nan kos ei nos ta bai habri e pañanan pa nan seka, ora ta seku ta bolbe pasa piki nan, nan ta pasa nan na mangel, no, anto ta dobla, anto ora kada e kamer ta bolbe haña nan paki nan bek, e dos hòmbernan ta bai parti tur e paña nan bek, kada afdeling ta haña nan paña bek. E trabou e ta bon si, sigur ku si. Paso nos ta hopi mucha moen ta traha huntu si, masha dushi. Tur ta masha bon ku otro. Einan na afdelinan einan bo ta hasi trabou di limpiesa no, limpia kambernan ku kosnan ei. Pero e tempu ei no ku ami a traha den hospital nos ta mi ta bisa mòp pero nos no tabata ku traha ku mòp manera awor akinan. Dweil, mira ki kabes abou bo hala dweil. No, asina ei. Hinka den hember. No ta cuenta awor aki cu ta mof bo no tin cu dobla ni nada. Ma tempo nan e ta cabes abou, pia den laria. Pasobra nos tin cu hala e duel pe djei te akinan, no? Bolbe e awa seca. Asina nos a traha. Hopi di nos cu a traha den hospital den trabou aki. N'e manera ei nos a traha. Pero nos a trah'é bon. Tur mucha ta contento, bon si. Trabou ta ta duru siento. E tabata sigur ku si e ta duru. E ta duru si pasobra si nos mira ki tur e hanchinan ku hendenan ta mira no ta hende muhe ta nos tabata traha e trabou ei no bo ta dueila fe pida pie pida ku bo ta kuminsá te akinan ta dos dos ta traha si awor aki e trabou ta mas ta hende hòmber ta traha awor aki. Anto ta nan ta traha e trabou, mi ke men no manera mas liviano ku anos. Anos ta kabes abou pia na laria. So nos tin ku hala e dueil asina i kabes abou trose bolbe seka ku kos nei. Ma semper lugar ta limpi si. Nos ta traha duru, sigur ku si. No tempu ku Paul kuminsá traha na hospital, ta kuantu kuantu e pago tabata e tempi? E pago ta masha, so ta ya den nos ta biba. Drumi, lanta, anto nan ta duna nos un cuarenta pa cincuenta florin, tur ta taña mescos si. Esey ta pa nos cumpra nos cosnan, nos cosnan di uso, paña, cosnan ey. Pero pa cuminda ta aya den nos ta taña tur cos. Nan ta tin un parti di hospital caminda hendenan por a keda, e trahadónan. Ta tur trahadó òf ta esunnan di Boneiru so o djafó so? No, pa tur trahadó. Tur ku ta traha nos tur paso aya nan a konosé hopi mucha muhé ku ta di banda abou ku tabata traha den hospital. Nos a traha hopi huntu den hospital ta di banda abou, mas tantu ta di banda abou. Enton Paul a sigui semper sigui traha den hospital henter Paul su su tempu na Kòrsou te ora di penshon. E tempu ya, ma bai den. den e hospital y mi ta tin ya diescinco pa diesseis aña, no. Mi a keda di un diestres, diescuater aña aden. Enton aña 49 ami cu mi mama nos a sali, nos a bay bay busca cas, nos a biba afo. Well, asina ta. Mi mama si ta mas tanto so mi mama ta tin un aña mas prome cu mi den hospital el a traha ta aña 49 nos a sali di hospital. Kico por bay haci ora di trabou? Di trabou? Well, di trabou ora m'a solicita m'a bay traha den se den Pietermaai se bay sirbi shon tambe se ta trabou di cas se trabou di cas ya bari cas. Tene limpi, bai bai kumpra kos trese kos na sinda kas. Ta hende rico anto e nei ta ta ko? E shon ei nan bon e famia nei ta ta famia Araujo nan tabata tin un pakus den Herenstraat famia Araujo nan ta. Pakus di kiko nan ta tin? Kiko nan ta tin? E bon nan tin La Fortuna e pakus tabata yama no nan ta den Punda anto ami ta traha na kas nan ta hasi trabou di kas tene kas limpi pa nan ku kos nei ma despues den aña 54 nei anto rei M'a bai kas bek. Hende ora e si, mi no a cosa mas. Mi ta na kas. A yega un edat ku mi por a kobra e penshon, 60 aña. Anto ora e si mi tabata traha mas. E mama di Paul tambe a sigui traha despues di tempu e hospital of e no? No, despues hospital si, e sigui traha mas. So e ta, ya, e ta tambe ta sinti malu ku kosnan ei. Ma desa suku, preshon, kosnan ei, algu asi ku e no tabata traha mas si des hospital. El a el a muri na Kòrsou mes? Si, na Kòrsou. E aña aki ya, na fin di aña ta 22 aña kaba el a muri. Na aña 84 el a muri. Si tòg, el a yega un edat basta haltu tòg, no? Si, pero e no a yega 80. E ta falta tres luna pa el a kumpli 80. El a muri na luna di novèmber. Anto na prome februari su siguiente aña lo el a cumpli 80. Ma dia el a haci shete nuebe cu mi ta ne pabien. Aki no hay Dios ke mi ta spera duna bo pabien di 80 aña. El a bisa mi si, ay no, mi ntey no, mi ntey. Mi di, ay no, no bisa asina. No, mi ntey. E ta yama Petra no, ma nos a lanta chikitu, awor e sobrina di mi na e sonan prome ta ta yama Tan, anto semper E ora a nos a keda yama Tan. E ta mi mama ma ta Tan nos a ta yama. Ami i Dencho mi ruman tur nos a yama Tan. Mi di kuné mira Tan no papia kos ei. Abo kuida bo kurpa. Kuida bo salú. Mira ku bo por P'esei dia mi a kumpli 80 ku ta djabièrnè e mainta ei promé ku ora mi a lanta mi a gradisí Dios nto mi a yama ei Dios danki danki pasobra mi mama a bisa mi. Cuida bo curpa, cuida bo salud. E 80. Awel, asina ta, cu manera el a bisa mi, en ta ey y en ta ey berdad. En cumpli su 80. A muri prome cu 80. Pau den e Pietermaai e tempo ei, mi a comenta ta tin hopi hende hudiunan ta biba, comerciantenan importante di Corsou den Pietermaai, no? Pasobra si bo mira e casnan mes. Ta tin hopi pasobra cu e mi a conoce hopi di e hudiunan cu tabata biba den caya Pietermaai, no? Ku ya e shon aki bon e di gran nan tur kosanan a muri nan tei mas tampoko nan a muri paso e señora aki mes e ta yunan dos tres di nan ta e señora mes tambe a muri e kasa e tata ta yama Jaime Jaime tabata yama nan ta tin e negoshi den Herenstraat. Nan tabata hudiu si? Wel, no, di nan tabata hudiu si. Paso e, no, nan tabata hudiu. Nan ta katoliko si. Mi ke men e e e meneer no, e homber no. Pasobra e e yunan si di e señora si tabata bai, nan ta bai misa. Wel, nan nan ta hudiu. Di parti di e tata e Jaime si da Costa Gomez. Wel e tempunan ei. Pasobra e famianan mi mi ta konosé e famianan muchu bon. E trabou ta einan e trabou ta mas trankil si. Ta mas trankil si. Den anchi kaminda nan tabata einan a bai. Mi tabata hasi trabou i kas, pues ta bon si. Tempo ei Kòrsou tabata mas otro si, no ta tin e ladronisianan manera tin awendia si. Awor aki ta hopi dianan ta masha trankil, pero awor aki si no, no no no, si pasobra mi ta dianan bo anochi nos bo ta sali kana nos ta bai awa sa sa tin suare ku tur e kosnan ei mi sa gusta, pero despues di tur e kosnan ei bo por bisa despues. Ku hopi di kon ei a kambia ku ta bisa trinta mei, anto tambe tur e kos na e dia di trinta mei kosnan fastioso ei m'a mira. Kiko Pau a mira di ei? No na Pau a pasa trinta mei? Kandela, kandela m'a mira, lugánan ta kima, aha, e trinta mei e la sosode riba un djabièrnè. Ante di mi ta traha den mundu nobo serka makambanan, ay si makambanan. Ora nos a tende alarma ta pita, anto e meneer a bel na kas kaminda mi ta ta bisa e mevrouw pa bisa mi mira kon mi ta hasi pa mi bai kas pasobra nan sa hiba mi ku outo pero un tin lugar kaminda liber ku e mevrouw por a hiba mi. Mi mester a sali. Anto rei e mevrouw di ku mi, Laga tur kos para, mira kon mi ta hasi pa mi yega kas, pasobra kaminda ta tur rebueltá. Pero mi a yega kas i bo, mi ta sa kon mi ta hasi, kamna drenta di otro kaminda na otro, pa mi no pasa den Breedestraat otro banda. Pasobra ora mi a yega kaminda, nos por bisa, o ora bo yega na e Santana Rodeweg einan, te na e punta einan tabata. Yen, yen, no, di hende. Wel, asina ta, m'a cana, m'a cruza pasa den e camina di mas ariba Witte Weg ei, te ora mi por a alcansa Ferdinandstraat. E con ei ta na bo miedo pasobra ora bo ta mira tur e cosnan, cos, pero m'a cana m'a yega cas. Muy fastioso. Anto su di dos dia ainda cu ta smanece djasabra. E dia nei nan tabata traha e brug haltu, Julianabrug. Nos a subi, ami cu dos tres otro hende mas, bisiña na e banda cu con ei. Nos a weta Cas Obispo na candela dia tardi. Martinez Gesticht. Ta tur ei ta pega cu otro ei no. Vlam di candela. Nos a bira tristu. Nos a mira con Corsou ta kima aki. Awe tur e con ei. E ora nan ta pasa den mi sinti. Mi ta mira nan. Ursi. Tanto duru. Ma segun Paul e cos ei ta no ta bon pa Corsou kima e candela ei. Ai, no ta bon na Corsou. Anochi bo ta drumi cu miedu cu tur cos ei paso. Bo bo sa kiko bo pasa? Ai ai ai. No, no tin, bo ta haña un temporada bo ta pasa bon, dushi, ma no kuma pasa malu si, pero tin ora ya di e ambiente anto no, paso den e temporada nei naturalmente e ambiente no ta bon, Pasobra bo no sa ki ora kiko bo pasa no. Tur e kon ei. Ta hopi kos tòg mi por bisa, mo a mira. Pasobra den e aña ku ta kuenta di guera tambe eina mi tabata na skol si no. Ta kada bes muchanan mester bai kas pasobra nan ta bisa saka muchanan for skol, ata tur muchanan kareda pa bai kas. Natural bo ta spanta. Anochi bo ta sinta. Mester hala cortina cera pa claridad y luz no sali de tempo e guera de de tambe. Tur e cona ey ta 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 asusta bo no. Bo ta bo ta keda cu manera cu miedo. Un dia anochi mi ta sinta cu buki ta lesa con ey tende batimuento na porta. Lugar ora bai abri porta di mi ta den Bonaire straat ainda cerca e famia di mi. Haña polis. Mira shonan. Hala e cortina tapa paso e claridad di luz ta bay afo. Awor tur e cona ey ta spanta bo, bo ta haya miedo no. Nan ta bisa si, no keda trankil, keda trankil. Ma ora bo so bini, hala, hala tapa, hala tapa paso e claridad di luz ta sali. Abo ta kere ta guera ta bini cu nan ta yega na bo porta. Ma ya, tin biaha di cosnan bo ta pasa den, anto toch tin ora y ora bo ta sa kico ta kico, pasobra nan ta explica bo. No ta asina te cosa, pero. E ora ku Klaridat i Lus ta manda hopi afó, e ora ei ta duna muchu klaridat, anto ta p'esei nan ta pasa pa bisa bo baha e lus poko. Wèl, ma pero pa bisa pa sobra tempunan sí, m'a pasa bon. Ma a yega e tempu naturalmente bo ta bira grandi, Anto e ora mi tin mi famianan mas biba na Kòrsou, pero nan ta leu ku e otro. Tin ta biba na montaña, tin ta biba Brievengat, nan ta leu ku e otro. Anto e ora ei, despues ku mi mama a fayesé, m'a keda e sobrinanan di mi, nan ta bai serka mi si algun bes. Pero e ora ei nan no ta bisa mi ku ya e ora mi son por keda biba einan mas, sigur ku no. Vuelta aña 99 e ora ei si mi a disidí di bin Boneiru. Mi ta bin Boneiru pasobra akinan nan tur ta ei, mi ta mas serka nan. I a ta mi awor ku awor aki despues aki a ta hasta mi a kumpli 80 aña ku mi ta bisa ku mi sobra añanan. Ta bin aki na kai mi mina. Paso ora ya m'a pidi nan kai sosiego, nan di ku mi no esei ta pa hendenan ku nan men por yuda nan kurpa, bo hasi nada. Pero m'a papia ku Seur Swinder, anto e ora ei e sobra añanan ku Dios regala mi, mi ta bin pas'é aki. Ta ripará ku Paul gusta e lugá aki, no? Kon por laga? Mi gusta. Ata awe meinta mes mi ta warda nan. Mi ta warda ku warda. Ora mi ta mira ta bira lat, mi di, Ai Dios, e nene aki a lubida riba mi. E ora ei m'a bel, mi ta haña Ellen, mi di asina aki, m'a bel pa mi puntra ku hendenan sali ku nan ta buska mi. Nan a kere, nan lo a kere ku teina mi ta selebrá ku mi ta bieu e. Ellen di ku mi, no, nan lubida riba bo, nan ta bin buska mi. Despues poko rato nan a bin yega. Aki nan, mi ta bisa, mientras tanto mi ta bon, mi ta keda sin bini. Mi t'ei tur siman, djamars i djabièrnè. Ora mi t'ei ta ora mi bai Kòrsou so. So ora mi bai Kòrsou sa mi ta pasa aña seka e famia otronan na Kòrsou. Ma ora mi bai mi ta keda hopi, mi por keda un siman dos, ma despues mi t'ei atrobe. Aki nos ta pasa masha bon. Nos a kustumbrá ku tur e otro kompañeronan, nos ta pasa masha dushi, masha dushi. Paul no a kasa nunka? No. Esei no. Ta kon bin? No, esei ta Dios lo sa. Ta tin e persona ideal ku. Wel si, tin biaha tin kosnan ta bin un kos pa stroba o pa kita, awo tin bia bo ta bisa wel miho leu mai hala un banda leu mai e kos ei. Ta mas bon asina no. Ya nan ta bisa ku nan ku kasa i nan haña yu, ya tin nan tin mas preokupashon no, bo tin bo tin un kas Mi ta mira Paul ta duru. I hopi bia mi ta introduce nan ku den nan bida no ta tin yu, enton nan ta keda duru, nan ta yega shen aña, si bo mira na Rincones, Chabe, bo tin Tia Sani ku tur hende nan. Tia Sani ta na nos famia no, e grandinan a biba shen aña. Tia a muri na edat di 106. E ruman otro, ku ta mi madrina, a muri ku 104. Nan a biba bon. E famianan di Sor Virginia, e wela di Sor Virginia, e no a kumpli shen. E ta falta un dos pa tres aña pa el a kumpli shen. Ma hende nan a muri na un edat haltu, no. Esunnan di mi si, mi kimen ku ta mi mama, no a yega 80, otro tanta no a yega 80. Awel, tòg den e famia tin un na Kòrsou, ainda nan tin un prima na Kòrsou, esei ta den kasi shen, e ta biba na Kòrsou, ma esei sa bin Boneiru. Esei tin 90 i tantu na, ta 98 o 99, ma pero e otronan a muri mas yòn. Paul ta nin duele ku Paul no a kasa nunka? No, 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 esei no. No, mi duel mi, ma pasobra mi ta bisa wèl bon. Manera Dios ke. Dios ta acepta mi manera mi ta, pasobra mi tin Dios pa mi forsa, Dios mes ta yuda mi, mi tin mi sobrinanan sigur, esun ku a bisa mi bini Boneiru, seka dje e ta na Hulanda, el a bai Hulanda ku su yunan, bon, wel asina ta kaminda mi ta mi ta seka mi ke na Noord Saliña seka ruman homber, seka mi kuña. E otro sobrinanan tur t'ei, ora nan ku mi tin kos di hasi, nan ta yuda mi, nan ta sali kla pa yuda mi, awel asina ta ku mi ta bon. Paul su sobrinonan ta manera Paul su yu. Wèl, sigur ku si. Awendia Boneiru, mundu mes a kambia pou. Pou lanta di un tempu kaminda laga nan nan ta bisa bia e normanan tabata otro, hende nan tabata nan tabata biba bon. Awendia tòg hopi bia nan ta bisa pou ku ya e kosnan ta manera ántes mas. Ku mira kon hóben e falta di rèspèt ku tin di hóbennan awendia. E kosnan ki ta preokupá pou. Wèl, awor e pa preokupá mi ta bisa wèl bon pasó e kos ta ku mi no tin e asina ku mi a konosé e Boneiru asina bon mi ke men di promé ku mi a bai Kòrsou pasó ya e tempu mi a bai komo mucha mi ke men hopi kos a kambia wèl awor tur e tempunan ku mi a bai mi a bai M'a bini ya un hende di 74 aña, m'a biba mas 64 añanan na Kòrsou. Wèl, hopi kos ku mi ta bisa ku ami no sa ku e ta mas mihó òf mas pió ku tabata. Ya. Pero e hubentut ku ta lanta, si por mira rònt kon hóbennan ta komportá nan mes, ki por ta pensa di esei komo hende grandi ku hopi eksperensia? Sí, pasobra manera bo ta bisa wel, e loke e cos ta prome tempo naya, bo ta bisa, si bo, ami mes mi ke menta temponan ta como mucha, bo ta sali bo ta con riba caya bo ta cono hende, moru, bon dia, bon tardi, pero awor aki, anto ademas manera por disi, hopi bes un hende ta mira bo, nan sa ken bo ta. Nan ta pasa bo bai largo. Hopi bia mi ta riba caminda so mi ta bai misa mi ta sali. Mi ta bisa tin hende mi ta drai puntra bo si ta misa ta bai. Nan mes ta ofrece mi ok mi ta drenta auto nan ta baha mi na misa. Ma tin ta pasa nan ta ni drai wak bo. Ademas nan ta mira e shon e ta cu un garote pasobra seguro mi ta usa e garote manera ora mi ta bai misa of ora mi ta bai dokter. E dòkter ta ei mes e no salia, dòkter Lonte zeker. Awor ta bisa nan ta mira bo riba kaminda, nan sa ken bo ta, nan ta kore pasa bo bai. Pero mi ta masha agradesido si un señora. Awor ke e señora ofresé mi, e ta bin buska mi na kas, e reminti no di sali feka. Ja kos ei ma kos mi dinta nada, mi ta sali luga el a kontra kuné na kaminda. Ora mi sa kaba di hasi misa, e mes ta hiba mi kas. Wèl, mi ta mashá kontentu, si mi ta gradisí na dje, pasobra e mes a bisa mi, ora mi tin kaminda e bai, N ta nada. Mi bis'é, ma tin biaha mi tin ripara pa molesti'é, no. Aki nan a kai mi mina, e nan ku nos ta kos aki, hendenan ta mashá servisial, nan mes a bisa mi, Pou, Ora bo tin cos di haci un caminda di bay cualkier con ta nada. Pero mi ta bisa tin ora mi ke duna molesta. Si mi tin ki bay dokter o si mi sobrina no tin tempo pa bay so mi ta comprende nan tambe tin nan trabou cu nan famianan. Ora nan por sigur nan ta bay cu mi haci trabou pa mi. Ta esun aki Richenel mi el casey Lulu e ta busca mi nos ta bay dokter ora mi sali dokter cu tin cualkier cos ta haci pa mi. Ma tin bia ta mi tin ki miedu di pasobra mi ke mendi pa mi no duna molesta. Nan ta bisa, ay no, no, no ta nada molesta, p'esei nos ta ei riba mundu un pa yuda otro. Wèl, mi ta masha kontentu, mi ta masha gradesido na nan, sigur, ku ta ofresé mi tòg e oportunidat ku un ta nada molèster, basta nan por. Ya. Paul, nos a yegando na fin di e programa. Mi sa ku Paul kere manda un saludo pa hendenan, famianan na Kòrsou por ehèmpel ku tambe ta mira e programa aki. Wèl, sigur si. Mi ta manda un saludo. Danki pa atenshon. Mi a keda masha kontentu ku nan a yama mi, ku mi a haña hopi yamada. Nan a duna mi pabien dia di ai. Mi a keda kontentu, mi ta yama danki. Dios duna forsa, nos sigui kuida kurpa, pa salú ta bon. Aki na Boneiru tambe mi ta gradisí tur esunnan ku a bini dia di mi aña. Mi ta yama danki nan. I mi ta bon, Dios grasia. Esei tabata tur den nos programa Herencia Awe. Te otro siman, Dios ke. ta pasa ku nos a gosa bon. Ai bon nochi, bon nochi te mañan. Ai bon nochi kompañeronan. Ai bon nochi boso pasa bon. Ai bon nochi boso drumi bon. Ai bon nochi nos pasa bon. Bon nochi.